Hello, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw nawˇ la peuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ December ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, htawˇ laˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 13 te 17 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te kuˬ tuˬ le. Yawˇ awˬ lawn maˇ kaˇ jaw ve k'o, hk'aˬ hk'e te yonˍ tuˬ le. Maˍ piˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te g'a kaˇ tuˬ le. Chaw htaꞈ maˇ k'ai tcuh ve k'o, hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hui ve hkui sheh lehˬ, hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shu yonˍ tuˬ le tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hto daꞈ-oꞈ. Suhˉ veˆ ve awˬ lawn mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve ceˇ. Suhˉ veˆ ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ mvuhˇ haw meuˆ ve awˬ hk'aw lo, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ gaˬ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ ve sha taˇ, chaw yaˇ ve awˬ lawn kaꞈ, chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw meuˇ caˉ ha caˉ yaw daꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ naˍ paw kaˇ teˇ g'aˇ mawꞈ k'aw yaw, teˇ g'aˇ naˍ paw kaˇ teˇ g'aˇ mawꞈ k'aw yaw ve awˬ hk'aw lo, caˉ caˉ k'o zuhˬ la, nehˉ nehˉ k'o fe la k'o hk'e le, caˉ htaꞈ caˉ ma te yaw k'ai ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve awˬ lawn sha taˇ kaꞈ biˇ zuhˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ naˍ paw nyiˇ paˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ le le ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ mawꞈ k'aw vuiˇ suhˍ lo teˇ maˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawehˬ ve yaw cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yaw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ hto tuˬ awˬ pon, yawˇ ve mawꞈ k'aw maˇ yehˇ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hto ji ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ maˇ jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ meh lehˬ, Miˇhkeˍlaˆ, Gaˍbeˍlaˆ, Hkeˍruˇbeˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ve awˬ meh teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ awˬ pon awˬ lawn ca hto la ve Maˍriˆ geh laˬ taˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ Gaˍbeˍlaˆ hpehꞈ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1:26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ liꞈ shehˆ hpeuꞈ maˍ ve 12 suhˍ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ Miˇhkeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh maꞈ bawˆ ve awˬ hoˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a ve yoˬ. Hkeˍruˇbeˍ k'oˆ ve chaw shaw shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 3:24 awˬ hk'aw lo Eˍdeˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo aˉ htaw ka taˍ ve Hkeˍruˇbeˍ shaw taˍ ve cawˬ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍyaˆ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw Hkeˍruˇbeˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to aꞈ beh taˍ ve, mehˆ shiˍ aꞈ beh taˍ ve, to laꞈ k'oˆ te leh ponˬ to chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ chi awˬ Hkeˍruˇbeˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ hto laˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hto daꞈ k'ai-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ hto piˇ ve, chaw yaˇ k'o teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hto daꞈ k'ai ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hto daꞈ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve sha taˇ biˇ zuhˇ k'ai taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 te leh 20 awˬ hk'aw lo, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn ca hto la ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ hto la ve tawˇ hkawˇ taˇ kawˆ. Nawˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu htiˇ shiˍ leh nuˇ lo k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ teˇ cawˬ haˉ k'awꞈ tawˆ la leh, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la-oˬ ve awˬ lawn, paw la tuˬ mehˆ teˇ hkawꞈ paw la-oˬ ve awˬ lawn, oˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ geh paw la taˍ ve yehˉ chi ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ a shu awˉ lawˉ hto piˇ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ cuˇ leh Behˍlehˍhehnˍ venˇ jaˇ lo yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˬ-a, Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ venˇ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la leh ca nyi la ve, mawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ venˇ k'awꞈ venˇ lo yawˇ hui k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nawˇ huˉ-oˬ, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw-a ve, maˇ heˆ k'o nawˬ hui-oˬ ve, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yawˬ hawˉ chehˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la ve, awˬ moˍ lonˉ tawˆ la leh k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la-oˬ k'oˆ ve, k'oˆ laˇ ve hk'e ca nyi ve yoˬ law. Oˇ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ-a ve, g'a mawˬ-a taˍ ve nawˬ hui-oˬ ve ha lehˬ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon Meˍsiˉyaꞈ paw la-oˬ ve k'oˆ leh k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Hehˉ naˉ yaꞈ nyi awˬ co-e g'a k'oˆ k'o le. K'oˆ gaˇ ve awˬ yawˇ hui g'a mawˬ-a ve g'a shiˍ-a ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh hto-a laˇ ve htaꞈ gawˬ leh ca k'ehˉ nyi-a leh gawˬ leh k'oꞈ-e leh taꞈ iˉ chehˇ ve maˇ heˆ. Zuhꞈ-e sha-e deˇ-e sha-e ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ caˉ htaꞈ caˉ ma teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a te hto piˇ-a leh k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. K'o yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi a, venˇ hk'aw maˇ g'a zuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ. Shu ve yawˬ hawˉ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ nyi pon teˇ nyi ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve g'a hkanˍ ve hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, leuˉ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yawˬ ehˉ hawˉ caˇ ve k'o chaw shu taˍ nehˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca hto la ve k'oˆ ve chi, nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ, hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ loˍ, dawˇ i tuˬ maˇ loˍ, shu aꞈ nyi leh shu law maˇ shuˍ ve pa taw hpehꞈ bawˬ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh ca hpaw vaꞈ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ laˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chaw chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ geh lo gaˬ leh ca hto la ve k'o, shiˍ-oˬ ve k'o kaꞈ, oˇ ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve pa taw shiˍ ve kaꞈ taˇ k'oˆ mehˍ, taꞈ iˉ chehˇ mehˍ, shu aꞈ taˇ hto mehˍ maˇ k'oˆ, peu-eˬ maˇ a naˍ-oˬ ve maˇ yaꞈ taw ve k'o hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ, hk'a g'a mawˬ-a ve hk'a g'a hpu-a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇ k'awꞈ venˇ le lo hto toˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ-oˬ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ pawˆ venˇ k'awꞈ venˇ le lo k'awꞈ hto k'ai ve yoˬ. Teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, caˉ htaꞈ caˉ maˬ meuˇ caˇ ha caˇ hto k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 16 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e naˉ, yawˇ hui g'a mawˬ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ hto piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, venˇ jaˇ lo chehˇ-a ve, venˇ hk'aw loꞈ-e maˇ gaˬ ve, Saˍmaˍriˆ venˇ aˬ suˉ ve chaw hui caw hoˆ-a ve pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ k'o venˇ jaˇ awˬ chehˇ leh venˇ hk'aw kaꞈ loꞈ-e maˇ gaˬ ve, aˬ suˉ ve chaw geh k'ai k'o a shu tiˉ pehˍ la ve hkiˉ ve awˬ yanˇ, suh g'aꞈ yaꞈ piˇ-oˆ, meuꞈ suh ve aꞈ kehˉ oˇ kaˬ lo shu tiˉ pehˍ laˇ g'aꞈ yaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, aˬ suˉ ve chaw hui deh taˍ kuiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh aˬ suˉ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˉ pehˍ leh hpaw-e tcuh ve pa taw, mvuhˇ hk'a biˇ tehˉ ve g'a mawˬ htaˇ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve, hk'a bvuhˆ g'a yehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ ve lehˬ maˇ hpehꞈ, venˇ hk'aw chehˇ ve chaw meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve maˇ ca hto maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ venˇ hk'aw k'awꞈ leh nawˬ hui aˬ suˉ ve chaw hui maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ hpaw-e peuˬ mehˍ, hk'a peu-eˬ k'oꞈ-e peuˬ mehˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ k'oˆ leh, ca hto la ve yoˬ. Ha lehˬ ve sha taˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh tiˉ laˬ ve, nyi, Behˍlehˍhehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˇ. Chaw hk'a peu-eˬ chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˇ leh awˬ meh keu tuˬ hpawnˬ hpoˆ-a ve zuhˆ sha te chehˇ k'o, yawˇ hui chaw tehꞈ maˇ shawˍ-a ve, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ca hto la ve yawˇ hui awˬ pon hk'a-e chehˇ k'ai ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ baˬ awˬ chehˇ ve chaw maˇ loꞈ la tcuh, hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ venˇ jaˇ awˬ ceh chehˇ tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ hto la ve teˇ yanˇ, tawˆ-e leh ca nyi ve teˇ yanˇ awˬ tehˬ awˬ na lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo ha lehˬ ve bon hkawˇ, ha lehˬ ve sha taˇ gaˬ la puiˉ ve, chi ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw geh, liꞈ bon cuˇ yiˍ mvuh jaˇ ve chaw geh, bon tcuhˉ peuˍ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ geh, ngaˬ hui ve cuˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ geh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cuˇ cuˇ-e te leh nawˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ leh kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ puiˉ ve, chi pa taw chaw hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ fuiˍ baˬ, taˇ pehˬ baˬ, awˬ htaiˍ hk'a dehꞈ hk'a shuˍ shawˍ piˇ leh, tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ piˇ tuˬ ve chaw a yeˇ uiˍ-a le. Yawˇ shehˍ hpaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ na ve naˍ maˇ na ve naˍ teˇ maˇ shiˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ a teˇ k'o venˇ hk'aw chehˇ ve jawˇmawˇ a taˍ leh maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ na ve pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a ponˬ taˉ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ law k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, shiˍ ve maˇ shiˍ ve, bon shaˍ laꞈ lonˉ bon shaˍ laꞈ maˇ heˆ ve ngaˬ hui nyi ma hk'aw taˇ kuiˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu htaꞈ hawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ htaˇ, hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ, paw hkuˇ htaꞈ maˇ yehˇ, Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ maˇ yehˇ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ maˇ yehˇ, bon hoˉ bon naˍ maˇ yehˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh nyi ma nehˬ leh taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ te leh 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve chi awˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui awˬ Liꞈ hpu kaꞈ maˇ cawˬ, paw hkuˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ hui awˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ le. Mvuhˇ naw ma lo cawˬ ve meuꞈ keu shawˍ lawˇ htaꞈ nyi leh shawˍ nyi tehˆ nyi ve cuˇ yiˍ yawˇ hui cawˬ ve. Ca la G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te meuꞈ keu shiˍ lonˉ teˇ shiˍ htaꞈ tawˆ la tcuh leh meuꞈ keu shiˍ chi htaꞈ cuˇ leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve awˬ heˆ k'oˆ ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ geh lo Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ yoˬ, jawˇmawˇ paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh k'o, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ geh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ meh ve k'oˆ ve chaw, oˇ Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e taˍ leh Miˉhkaˍ hui a taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ hkawꞈ ha suhˍ ha hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve law. Awˬ lawn k'o, oˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ taˍ te ve a taˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ G'uiˬsha gu a ve a, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ a ve cawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu aˬ nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve hk'a cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi oˇ hk'e le ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpanˍ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ ceh nyi leh laˬ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a gaˬ gaˬ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ k'o Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh bon maˍ g'a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw k'o, Liꞈ hpu htaꞈ ca cuˇ leh maˍ k'o, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma shiˍ tuˬ le. Maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te g'a le. Meuꞈ keu shiˍ awˬ g'euˆ ba ve hk'e le. Ngaˬ hui ve daꞈ ve kanˉ chi awˬ g'euˆ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui ve daꞈ ve kanˉ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve, Liꞈ hpu maˇ cawˬ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, meuꞈ keu awˬ g'euˆ a nyi leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ nyi leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui awˬ g'euˆ g'a paw piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ oˇ ve chaw daꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ, ha pa ve awˬ g'euˆ, ngaˇ chu taˍ ve awˬ g'euˆ, daꞈ aˬ miˍ ve awˬ g'euˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ g'euˆ hpehꞈ k'ai yaꞈ piˇ, shu mawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ g'a te maˍ tuˬ ve cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ te tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo cawˬ ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi, yawˇ ve sha taˇ k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh maˇ heˆ le. Yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ a, G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ ve chaw a kaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve ha lehˬ ve sha taˇ piˇ leh maˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve sha taˇ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A nyi shawˉ k'oˆ ve hk'e le, Heˍroˆ hui, paw hkuˇ hui, Liꞈ hpu shiˍ paˍ hui, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ve sha taˇ chi htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi ve htaꞈ cuˇ leh ca hto la ve kaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 30 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ taˉ ve paw hkuˇ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, 30 hk'awꞈ hk'e maw la htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ jaˇ lo cawˬ ve Gawˇlaˆ Gawˇtaˆ hk'aw hk'oˆ lo, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la taˍ ve Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yawˇ hui ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve sha taˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ piˇ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ caˉ te leh venˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ meuꞈ keu shiˍ htaꞈ tcuh leh meuꞈ keu shiˍ chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ caˉ te leh, Heˍroˆ jawˇmawˇ, paw hkuˇ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve, haꞈ yuˬ maˇ haꞈ yuˬ ve tiˉ k'o teh haꞈ taꞈ. Chi pa Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ g'a hto tuˬ loˍ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ baˬ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ g'a hto tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 13 tehꞈ 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, maˇ yonˍ ve k'o hk'aˬ hk'e te kuˬ tuˬ le. Awˬ lawn maˇ kaˇ jaw ve k'o hk'aˬ hk'e te yonˍ tuˬ le. Maˍ piˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te g'a kaˇ tuˬ le. Chaw htaꞈ maˇ k'ai tcuh ve k'o hk'aˬ hk'e te leh maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ ve hkui sheh leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ. Maˇ maˍ leh maˇ yonˍ, maˍ kaꞈ maˇ yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ ve awˬ maˍ tuˬ loˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Heˍroˆ maˇ yonˍ, paw hkuˇ maˇ yonˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ maˇ yonˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ maˇ yonˍ, maˇ haꞈ yuˬ. Maˇ haꞈ yuˬ kaꞈ hk'a leh g'a maˍ tuˬ loˍ ve, maˇ haꞈ yuˬ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo hk'a gaˬ G'uiˬsha k'ai tcuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shu yonˍ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve pa taw yoˬ. Hto laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a kaˇ, maˇ g'a kaˇ k'o maˇ yonˍ, maˇ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Chi pa htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ g'a yonˍ tuˬ ve, g'a yonˍ tuˬ pon g'a kaˇ tuˬ loˍ ve, kaˇ tuˬ k'o, maˍ paˍ g'a k'ai tcuh tuˬ ve G'uiˬsha nehˉ awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai tcuh ve, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ cuˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ caˉ htaꞈ caˉ ma teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ htaꞈ caˉ ma hto daꞈ k'ai tuˬ maˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yehˇ hk'eun hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˉ ve hko lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hko jaˇ lo cawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ hko hk'aw lo loꞈ-e g'a tuˬ, hko jaˇ lo cawˬ ve vaˇ cehˬ htaꞈ htu leh, jeˆ hkoˇ leh, awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ tawˆ baˬ leh, hko jaˇ lo cawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ tcuhˉ leh hko hk'aw lo tcuhˉ keu ve, chi a shuˍ teˇ co-e k'o, iˉ kaˆ dehˬ iˉ kaˆ tcuhˉ k'ehꞈ dehˬ maˇ cawˬ ve pa taw naˉ, PVC pipe maˇ cawˬ ve pa taw vaˇ dehˬ tcuhˉ ve, vaˇ dehˬ oˇ ve lehˬ iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ lo tcuhˉ leh, suhˉ ve hko hk'aw lo loꞈ la leh hko hk'aw lo iˉ kaˆ g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma le iˉ kaˆ maˇ heˆ, vaˇ dehˬ hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aw hpanˍ chiˇ veu leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo gaˬ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui aꞈ caˉ htaꞈ caˉ ma, ngaˬ hui shiˍ-a ve, ngaˬ hui kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ htaꞈ caˉ ma hto daꞈ k'ai tuˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ bon hkawˇ hto tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hto k'o shu maˇ kaˇ, shu maˇ shiˍ, shu maˇ shiˍ k'o maˇ yonˍ, maˇ yonˍ k'o G'uiˬsha ve awˬ meh maˇ kuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. A shu aꞈ venˇbaˆ cawˬ ve ngaˬ hui aꞈ teˇ cawˬ pa taw ngaˬ hui lehˬ caˉ htaꞈ caˉ ma bon hkawˇ htaꞈ g'a yaw tuˬ ve g'a hto tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ ngaˬ hui shiˍ taˍ leh nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve hk'e ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ce keu tawˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh shu htaꞈ g'a hto piˇ tuˬ, ngaˬ hui hto htaˇ shu shiˍ tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ k'oˆ k'o shu maˇ shiˍ. Ngaˬ hui maˇ hto k'o shu maˇ shiˍ k'o shu G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Shu htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve lehˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ ve pa taw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui lehˬ chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ chi hk'awꞈ caˉ htaꞈ caˉ ma ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ ve hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ hto daꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve pa taw, ciˬ g'uiˬ k'a ve gawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ lehˬ lehˬ cawˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, gawˬ ve kuˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, loˍ ve aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ zuhꞈ hpui hpaˍ teh miˬ shiˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ ve hk'e yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ, gawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ lo gawˬ ve hk'e nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ gawˬ daꞈ ve, dawˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo nyi ma haw chiˆ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, na g'a daꞈ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ leh, pyawˬ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ g'a ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, Covid a naˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, kanˉ awˬ hk'aw lo peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˇ sha ve htaꞈ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mawˬ tawˍ kanˉ g'a ciˇ ve, saˍ kehˍ g'a ciˇ ve, yaꞈ k'aw g'a juˇ ve, kanˉ g'a te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ve teˇ kanˉ g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ hk'aw maˇ naˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ g'a ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve shu awˬ pon na sha tuˬ, ngaˬ hui kanˉ te ve shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi ve nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw, teˇ nyi ma te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tuˬ, ngaˬ hui gu chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh leh, awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo, venˇ yaˇ kawˆ leh zuhˆ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, a ma uiˍ jaˇ te ve le, ngaˬ hui ve laꞈ hk'oˆ k'o, nyaˇ po tuˬ, yawˬ yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve, ngaˬ hui po piˇ la peuˬ le, laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, miˬguiˬ yaˇ ha lehˬ g'a htaꞈ leh tuˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ paw la peuˬ, paw peuˬ. Yawˇ hawˉ paˍ hui htawˇ la leh, oˇ kaˬ lo ca nyi la ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui mawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, a ma uiˍ jaˇ te ve le, ngaˬ hui ve laꞈ hk'oˆ k'o, nyaˇ po tuˬ, yawˬ yaˇ hpu